Ya, ia le tua le nei tai au fou, nei tai au matanga o fie, i le alofa maleanga le lei o le tātou tua, ia se i amataina fo i le tātou whasoe le nei tai au i se tatalo. Ia lava oelo mātou tua, le nei tai au fou, nei aso fou ai au maia mātou te ola, ma fia ai. Whaaftai tele lava ua e whaupopo fo i le nei aso le atua, i lo mātou wola, i lau puipuinga ma lau tausinga, o wa awa lofa e whaamamalu pea i lunga o si o mātou watunu pele o Samoa. Lea mātou te momoli atuai le nganga whaaftai, le vi inga ma le whaamanu ma le whaane tanga i le nei tai au. Mātou te whape atu ia vi ia lava oelo mātou utua. E lai lava stasi e te tau ia i le vi inga ua na oe lava, e vi ia nei se ia o i le whaavavau e whaavavau lava. Mātou te talo i le nei tai au. Mātou wala aulia le mana o loa nganga pa ia ma lau whaunga fau i le nei tai au. Io mātou lufi na aisi, io mātou whaalongolongo ai, i la ua fionga pa ia i le nei tai au. Mātou te talo ai ma wala au atu, ma le loto whaamaua lalo i le nei tai au, fio maia oe. Fio maia e te whetalai se e momoli lau upu i le nei tai au. Whaonga ina ai so mātou whatau waa e tua. Sau le ea ma mea uma i le mana o lou toto keriso. Anga le lei fo i se o mātou watunu o ai lava, ua maua maia, e mātou polkalame i le nei tai au. Ia lofa whaamanuia atu tama. Whaamanuia ai tiu te mawhaiva o whianga iai le loa o Samoa i le nei aso. Ia whaamamalu pea o awa lofa tama. I ia oe on o lou suafa Iesu, mātou te ole ma wala au atuai. Amene ma amene. Ia, toi whaafeiloai ma whaatalo whātu le nei fo i tai au fau se whaupoponga le nei o le tātou polkalame māsani, i aso wharaile ta itasi le ngaruenga o le leinga mō tangata uma. Ia, o le fisiri māsani lava o amai oe le nei tai au. O amai le lua mawhitanga, pāwala lata maloa li I whaola o Iesu Keriso. O amai le lua mawhitanga masio a inga, na iau wō, ma e pele, ma e mamae, o tū mau pea, le sootanga wāwāra lata, e file mū ma le alofa e fusi ai mawhitanga, e le ngata, tonu a inga, tonu a nuu mātulu, ia e maise lava fo I le tātou mawhitanga, wāwāra lata ma lo tātou wali I whaola o Iesu Keriso. Whātou muanga o le nei tai au pe o le tuina atu I lunga o le tātou screen. Se au fo I ua whapena. Ma whai mai I le upua le atua. E tātou te whasoa I ai. Mai ai se manatu, mai le fionga pa ia le atua e mai se fo I le fisoso ani mai o lo na nganga pa ia. Whamalos au ai tātou. Lui tau ina ai tātou. Whai fo I. Ma au tau moli o le nei aso. Ia, sei tau fō ai fo ini manua o le sāwalinga. Mai ai ni vai mālu, nisi fo I wa mawhatia ma tingaina. Wa le upu lava le atua, o le fuala au lea. E ao ai fo I tātou e whaatonu ai tātou. E ao ai fo I tātou I nisi o tai. Ai fasino mai ai le ami o tonu ma le mea tonu e ao na tātou whai. E whaamanuia le atua I lo mafuta mai le nei tai ao. Ao le tātou tusi whai tau o lo whauawina pea. Roma o lona mta upo e sifunu ma le lua. E au te manatu o le tātou porkalame muli fo I lea. I nai whai upu na tuua mai le nawa yasu. Amataina le tātou whai tau. Mai le whai upu sifunu ma le whaa. Ia se ia wha uma le atus. Ia au le nei aso. Don't let evil conquer you.
but conquer evil by doing good. Aua ne I whaato I laloina I tātou leleanga. A ia whaato I laloina I tātou leleanga I lelelei. I ia le atua. Aua ne I whaato I laloina I tātou leleanga. A ia whaato I laloina leleanga lelelei. I ia le atua. Don't let evil conquer us. I ia le atua. Tele mea leanga. Tele ngaluenga leanga ale ti apolo. O loo tau mawhai e whaatau nuku ai bea. Lana polo kalame. Lona wha moe moe na sawai. Ina ia fasi. Na oi. Ma whaau matia I tātou. O ana ngaluenga leanga o maia. O lo wa whape nā o na vevesi, ma lea iai se nofo le lei o tangata, ma ua le mautonu ai foi, le lalo langi atoa, ona o ngaruenga leanga ale ti apo. Saula vai Yesu ina ia mai le ola, o mai le file mu, o mai le nofo le lei, o mai alona alofa, e fusi ai tātou. A o lo saufo I le ti apolo, ilona maa losi atoa. Ina ia whatau nuu fo I lana ia misiona. O le whaavevesi, whaaleanga, whaatupu māseinga, to tonu o mafutanga, to tonu o whalapot putonga, tonu e kālesia, to tonu o nuu mātunu. O lana lava misiona lena. Ai whamai le tātou au tū le nei taia. Don't let that evil conquer us. But let us conquer that evil by doing good. Ai tātou whāto I laloina le nā mea leanga. E ala I lo tātou whaia o mea le lei. I ia le atu. Ka whaitau ina le tātou tusi. Tātou te whasoa fo I ma tātou whaava ai ai. Mia oa onga mata mo fie. Ma tāpena ina le apostolo Paulo mo tātou. I le nei tai au. Whalau tele ina ai se au tū. Ua wha au tū ina ai. Le nei aso. O le fasiri. O ai le nā. O lo whaato I laloina. O ai le nā o lo manu mā lō pea I lo wolanga. O manu mā lō pea ke riso. Po lo manu mā lō pea le ki apo. O manu mā lō pea le ali whaola I lo wolanga. Po nai lava e soli pala oe. Ele ki apo. O le mua ngana fo I lea. O te manatu le nei tai au. Ina ia whasa o ina. Ma ia lui tau wina ai so 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚛 whatua tua. Aua ne kudoe. Tiklea ina. Aua ne toe whailoa ina. Ni manatu vai vai. Male whaia ina. I lo whapea mai. Se ua mā losi fo I le tia polo. I le nei aso. Se ua mā lo mai fo I. Satani I le nei aso. Manatu tātou por kalame. I le nei lavaso. Ina ia. Lui tau ina oe. Te tau tala ai. Ma lou whatua tua. Ma lou tali tonu. I le atua o Samoa. Le atua o Apera Amo. Le atua o Isaaku. O le atua fo I le nā. E sili sili I atua o Malawa. E le aistasi e tutusa mai. O ia o lo tātou malu a papa. O ia o lo tātou olo mawalunga. O ia o lo tātou fō mai sini. O ia lena te whasa o loto I tātou. I ngaluenga leanga uma ale ki apo. O ia lena te whasa o loto I tātou le mativa ma le le tāngolima. O ia lena te whasa o loto I tātou I whetuu ma malaia. O ia fo I lena te whasa o loto I tātou I ngaluenga ma mai leanga uma e mafua mai ngaluenga leanga ale ti apo. Whamalos au nā I nei tai au. Let us conquer evil, but let not evil conquer us. A wane I avea mea leanga ale ti apolo e manu mā lō ai, a ia manu mā lō pea ke riso I lo tātou wola maloutou soifu. Whamanuia le atua le whaua wina. Lau whaafonga mai le nei tai au, a le awhaitau wina le tātou tusi. Nai vaenga, ma nai a o onga ia.
Aua o tua uma o nei mea leanga o lo fotua i mai. O lo nga lue mai ai le mea leanga ale tiapo. Fai upe sumalfa. Bless those who persecute you. Don't curse them. Pray that God will bless them. Ia whaamanu atu. Ie ua whaasawa mai ia te uto. Ia whaamanu ia lava ai aua le fitu. How can you bless someone who persecuted you? Whaafifea, ona e whaamanui atu i se tangata o loo fituu mai, o loo whaamalaia mai, o loo whaasawa mai ia te oe. I ia le atua, le ala lea, e ao ai o na tātou mānatu natu i nei awa onga tā ua ale apostol. O le tangata na ui mai ti ngā mawhainga tāo sawanga na tau wau ina umai lona soifua. Nei fo ina moli maupea, le nei tangata po le nei apostolo o le tala le lei. E le se ala ngō fie na ui mai ai uia. I lona ui mai vanu mawhainga tāo lana sāwalinga. Ona o lana mau ia ke miso. Le alava ua manu māloa i ai o ia mai nei whainga tāu. Ona na te le i whawai vai. Ona na te le i tu ua i lalo. Na mumu pea lana la mepa matau tino pea. O Yesu ke miso lava. O le alii lava ia. O Yesu ke miso. O le whaola lava ia. O Yesu ke miso. O le na te lave ai ia te ia. I mea uma. Na puapua ngā mati ngā ina ai o ia. Mailana awa onga i nei whai upu. Bless those who persecute you. Amen. O ai nai whaasa wā i ate oi. O ai nai whai mea leanga i ate oi. A tonu e leo se pō po se tā. A se upu ua matua tuu maualalo i nai i lo tamari. O matua wha masiasi nai oe i mata o tangata e tō tele. O wha pēnā, o na tau wale ina ai, lau ingoa tā ua. Le wha alo ina o lau tangata, o matua tuu maua lalo ina. Ma ua tau wale ina i upu matala a tangata. A tonu e leo pai atu i le tino se tā ma se sasa ma se tui. Pe o sauanga e masania. A o ni upu whai. Ni upu lafo. Ua wape nao na mawhati ai lo loto. O mailitara le apostol. Bless those who persecute you. Whaamanui atu. Ie ua whaasauwa mai i a te outo. Whaamanui a lava. Ai aua le fetu. Don't curse them. But pray for them. Pray to God to bless them. Di ia le atu. Whai pesuma le lima. Be happy with those who are happy. And weep with those who weep. Ia outou oli whaatasi mai ua oli. Ia outou ti ngā fo i whaatasi mai ua whatanisi. Te lei lātou, o loo mawhatia, mati ngā ina i aveka. A tonu e leo le malanga le maliu ma le oti. A o mawhatianga ese i mai ti ngā. I whawhita uli o ngaonga o le soifuanga o loo ui ai. O matuala ngona ai, le whawai. O matuala ngona ai le ai o se whamoe. Ua nofo ai pea ma to ele ai pea i le whanoa noa ma mawhatianga. Mai tala le apostol. Ia outou oli whaatasi. Ma e oli. A ia outou tangi fo i whaatasi. Ma e o whetangis. I ia le atua. A tonu e leo le tangi i loi mata. E leo le tangi lea. O loo whapena o na whauinga iai e le apostolo. A o lou lima. O lou a apatu
o ua ao whaamafanafana, o se upu whaaloalo, o se upu e si tia ai se avena. E mafanafana ai le loto mafatia, e te avatu ai se vai malu i puenga, se vai malu, o se vai mafanafana, o se vai filemu. Whaatafe atu ai, le nasua au umanongi o iate oe. E avea le nā, malaveai, ma whaamafanafana i loto mafatia o i lātou o lo pangatia. A tonu, o le winga o lo loto le nā, o lo oli taimi e oli ai. Hao fo ina mafatia, nisi o wō, o e masani, o nisi fo i o tangata e te iloa ina. Po so si tangata fo i o mafatia, e te tangi ai luma o le atua. Pei fo il fai upo e sumalfa. Don't curse them, but pray for them. Pray to God to bless them. Talo i le atua, i ia le atua, le whatino ina le nā, o lo tāti ute, malo tā whaiva. Tātou te sapai ai, tātou uso, o e ua mawhatia, o e ua pā uatu i le leanga, o e ua toe fo i tua, o e o lo tū mau pea i le pongisa. A le whatino ina leo le tā ua unanga tāti te talo ai, a whapea e whati ngā mai, a whasaua mai, ia tātou walo lofa pea, ia whamanuia atu pea, ma tātou si tia pea i lātou i luma o le atua, e ala i talo saka. Whaipesu ma le ono. Live in harmony with each other. Don't be too proud to enjoy the company of ordinary people, and don't think you know it all. Mānaia i o le vaenga munmuri. Don't think you know it all. Au e te manatu ifo, o e te poto, wa e iloa mea uma, ia ngata stasi o tau manatu. Au le manatu i mea sirisiri. A ia whewai mai e ua loto mawalalo. Au le whawhia poto. I ia le atua. Amene. Ia ngata stasi o tātou manatu. Au le manatu i mea sirisiri. Au e te manatu lava oe, wana oe. Don't be proud of yourself. Au e te mita lava oe i mewa e ausia. Au e te manatu whapito lava na oe lava i siri. Au e te manatu ifo wana oe siri atu i lo istangata. Whamai autou sa vavali, wheohai, ma e ua whamawa lalo o lato. Te e atu le atua i le tangata e whamawa lunga. Ai alofa maopo atu o ia i le loto mawalalo. Amen. Wa o ia lava na ia au maia le whata i ta inga sili. Na ia whamawa lalo ai. Na o lava ina maliu. Na ua whaia ina ai o ia. Pasiri sili ai. Lona suafa i suafa umalava. I ia le atua ia nata stasi o outou manatu. Haleluia. Aua ne i manatu lava oe. Wasili mea i te manatu ia. Tasi fo i lea. Mafua anga. O le vevesi. O fe vai inga o loo iai nei. Le soifuanga o loo tato ia. Ono wa i manatu lava oe wa e potu. Wa e manatu whaapito lava oe. Wa e whau manatu. Wa e manatu lava oe. O oe te pule. Oe te whaia tonu. Oe sa o manatu. Le aise tasi e tusa ma o manatu. Te manatu whaasausiri. E mānaia le awa onga le apostolo. Ia ngata tasi o tō manatu. Soa le pule. Soa le pule. Malou a inga. Mau tai. Malau whaala potpotonga. Tau ai tonu manatu le lei. Fau ai se mea le lei, le loto e tasi, ma le loto mawalalo. Aua le manatu i mea sirisiri. I ia le atua. Ma le vaenga muri mai aua le whawhia poto.
aua le whaafia poto. Don't think you know it all. O le whaafia poto al na, o le whaamaualunga fo le na. Te manatu lava oe, o lo manatu e sili, nai lo isi manatu. Mai e loto mawalalo, aua le whaafia poto. Sfuru malfitu. Never pay back evil with more evil. Do things in such a way that everyone can see you are honorable. Aua le tau iatu le leanga i le leanga. Se tasi. A ia sauni uni mea e tusa i luma o tangata o malava. I ia le atua. Pei lava ona whaautu ai le tatou porokalame i le nei asu. Aua ne i manu mālo le leanga. A ia manu mālo le lei i le leanga. E ala i le whaia o mea le lei. A whai mai e tangata mea leanga i ate oe. Aua e te tau iatu i lauto e whai atu i ai. Sesi mea leanga. Never pay back evil with more evil. Amene. Whai tā tele o na tātou talia ina a oa onga a lea fionga pa ia a lea tu. Ai o lou manu mālo lea. This is how we conquer evil, by doing good. I le whaia lea o le mea le lei, instead of doing more evil. Ai whamai aua e te tau iatu, never pay back evil with more evil. A whai mai mea leanga i tele, ia e tau mwhai aua e te tau iatu i isi mea leanga. But do things in such a way that everyone can see you are honorable. Amen. Tasi lea ala manino e loa ai e tangata i tā ua o kerusiano whamao. O kerusiano moni that we are true believers. We are true Christian believers. Pe a whai e te react pe te tau iatu in a way, in such a way that everyone can see you are honorable. I ia le atua. Pa mai ia sauni uni whasa moa mai au e te tau iatu le leanga i le leanga i se tasi. A ia e sauni uni mea e tusa i luma o tangata o malama. Mana ia. A ia e tāpena pena le tali e te tali atu ai mea leanga e whai mai tangata. Wha mai le vaenga munu wha mai, so that everyone can see you are honorable. I ia le atua. E loa ai lava, e va ai mai lava tangata. I lou tangata, lou tamali inga. Your characters, lou a tangata lilo, le tangata whaaloalo, le tangata e le whapenao na tau iatu le leanga i le leanga tele. Aia, tau iatu i le loto mawalalo. E tau iatu i le whaia o se mea le lei. E tau iatu i se tali malu e li liu e se ina i le ita. E tali atu i le file mu. Whaatupu ina ai le file mu. I ia le atua. Aua e te tau iatu. Never pay back evil with more evil. But do things in such a way. Whai mea e wa ai mai ai le tangata o loo whaia mai le mea leanga. O oe o le kerusiano whamao. O oe o le suli. O oe wa tau whana wina. O le atalii ma le awhawhine o le atu. Amen. Tasi le nā ala ma losi o lau mōli mau. Pe awa ai mai le tangata o loo whaia le mea leanga. O lo e tali atu i le ata. O lo e tali atu i winga loto mawalana. E te talia mea tinga. E te le tau i masui. E te le oso vave lo wita. Ai te whapalepale. E te ono sa ia. E te lava te tali mea tinga. Ma e tali atu i le file mu. E au noa maso wita
ma sou whaali'i, ma sou liliu ese. Au whapena na wha au penga ina o e le malosi, i le matango fie, ma le sosia o le atua. Whaingo fia I fo I ona liliu le natangata. Pei lava le tala le apostol, so that everyone can see you are honorable. Li ia le atua. Whaaloalo ngia lava o. Ai a whai e te tali atu. Wale ai fo I se tasi na te toi whaaloalo ngia. Po a nisi au upu. Sua malie. Pale matango fie. E te toi tau fō tuai murumudu. Au wale au ngā. Ua masaa le ipu vai. Ua mamulu lau palau vale. Ua iloa mai lo whaalii. Ma lo fiti. Ma lo whaamawalunga. I le tali na e tali atu. Ai a tātou tali maluina I le ono sai. Ma le whaapale pale ma le whaatangata matua. I ia le atu. O inai loa hai. Le matango fie o le atua. Ma le moni o le whaolatanga. O lo tātou tapisa I nei. I ia le atu. Po a tala e whai mai. Po a upu whai. Po a upu lafo e au mai. E tali lava I le vai mani. E tali lava I le lau mata fia. E tali lava I le loto whaamangalo. E tali lava I upu sua malie. I upu malu. I upu whaaloalo. I upu e whapena. O na whausia ai se le lenga. I ia le atu. I upu e o tia ai le loto o leo lo whai mea le anga mai. Ia te oe. Mali liu wailoa. I ia le atu. Do things in such a way that everyone can see you are honorable. Do all that you can to live in peace with everyone. Fai mea uma. Fai mea uma. Ina ia mau ai se nofo lelei. Ma se nofo file mu. Mo tangata uma. I ia le atua. I ia le atua. Do all that you can. Fai le mawhai. E mawhai ona e fai. Na ia tātou wola file mua. I ia le atua. Telele. Le ai o se file mu. I le tele o le soifuanga. Ma le ola o tangata. Olo o iei nei. A tonu e matango fie. Le vava ai atu I le tele o mea ua maua I lima. Le oa ma le tamao ai. Ai le mawhai. Ona ilo atu to tonu o le loto. Po le hale tata la iei. Po le hale tata o le fatu. La e pa o ai. A tonu o lo fōlinga ata mai. I le tele o taimi. A o le matua ve vesi. Matua le ai se file mu. Le ai se saolo tonga o le tangata I tutonu. Le afe mai le apostol. Do all that you can. Oe le kerusiano. Oe le atalii ma le afafine o le atu. O le ale mea I mawhai o na tāwhai. Ina ia maua ai le nofo fealo fani. Ina ia maua ai le file mu o tangata. The peace for everyone. Ia le atua. Aleluia. Mai tala Yesu o le file mu fo I te avatu ia te outou. E le mawhai e le nei lalolangi o na toi avese. A whai fo I le aise file mu I lau loto. O le file mu moni e te maua ina wa e talia lea lii o le file mu I lau ola. Dear friends, never take revenge. Leave that to the righteous anger of God, for the scripture says. Ia le atua. Usoe, batua whawhine. Le au pele, aua le tau yatu masui. A iau tautu watu I le toa sā. A wawa tu sia wa whapea mai le ali. O ia te au le taui masui. O te taui atuai.
I'll put it up in Samoa. Aua le tau yatu masui. A ia utou tu watu i le toa sā. E ei le upu o lo whaaliliwi nā i le whaaperitania. E le o mwhai o na maua le i le whaasā mai. Never take revenge. Leave that to the righteous anger of God. Righteous anger of God. I ia le atua. E le o tu watu i le tau i le toa sā. Ai whamai le whaaperitania. The righteous anger of God. Le toa sā leo le atua e tatau i le mea ua tatau o na whai ia. Le toa sā o le atua e le whaapio pio. Ai a whamai the righteous anger of God. Tu ia i nā i le tau i le nā le atua waea e sao matonu le tau ia le atua. Ai whamai mo i tā ua aua da te tau iatu le leanga i se tasi. I ia le atua. Aua ta te tau i masui. Ai e tātou tu watu i le atua. Whamai a upo le pese a Mose. O lo maua lea i le teutolo nome e tolsu ma le lua. A olo na whai upu e tolsu ma le lima. Wa pe o le nā e whai mai aile. Le whai upu le nā. As the scripture says, let me go back. Never take revenge, leave that to the righteous anger of God. For the scripture says, o whela le tusi lea. Wai tawana yese reference lea fionga pa ia lea tua. Po le ale tusi lea e whai mai ai, lea fionga pa ia lea tua e aua e te taui masui. Ya, lea lai te maua le teutelo nome lona tau pe tolsu ma le lua. Mau fo Yesu taimi whai tau e tolsu ma le lima le whai upu. I will take revenge. I will pay them back. In due times their feet will slip. Their day of disaster will arrive and their destiny will overtake them. O ia te au le tau i masui a toa ma le tau i atu i ona poe ma pewai o latou vai. A waua lata mai le aso latou te le ma whai ai o loo whata alise mai fo i mea e o ia te i latou. Their destiny will overtake them. O lo latou taunu unga o le a vave o mai. So leave it to God. Amen. Bea nai tā ua ai le tuu i le righteous anger of God. Pat fo i le pongi sā fufonga o le atua. I mea o loo tutupu i le soifuanga o loo tātou wola. A tātou ono sa i lawai aua tātou te tau i masui. Aua tātou te tau yatu. Never pay back evil with more evil. I ia le atua. O mea uma ian tātou tala noa mai ai luma. A whai tātou te whaia aua tātou te tau yatu le leanga i le leanga. Ai tau yatu le leanga i le lelei. Ai tuu i le atua. Amen. Ai tuu i le atua. Leave that to the righteous anger of God. Pei ona whai mai ai le tusi. I will take revenge. I will pay them back, says the Lord. Amen. Ia ofo i te talo i le atua, tau i atu. Amen. Lan lai whamai fo i lunga atu le apostolo. Aua e te whamalaia pe fe tuu atu, i e whasau waha mai. A ia e ta talo i le atua mo i lato. But don't curse them. Bless them. Amen. I ia le atua. Leave it to God. Amen. A wā o le tau ia le atua. Pei ona whamanino mai e tama. Le perfeta o Mose. Mai ia. E lata mai le aso lato te le ma whai ai. O le a whata alise mai fo i mea e o ia te i lato.
destiny will overcome them. Ao ina sau, le tau I lea le atua, le sau a maua mai po fea, le mea sola iai, po fea le mamao, e lafi ai, sau a le tau I lea le atua. So we need to pray and bless them, and leave them to God. Amen. A fai fo yo oyo si tangata, tau I masui, ya le ua e whaalongo mai le nei tai au. Aua e te tau yatu. Never pay back evil with more evil. O le tele o lou tau yatu I le leanga. E a tili mausa ai. Whaatupu tele ina ai. Le whawhitau. Ma tele ai mea fulu. Ma tele ai mea leanga. Ma tele ai loto. E whapena o nā whaina. E pei lava o mea lo tutupu I le nei taimi I Samoa. Le tausa I linga o le ami o tonu. Le tausa I linga o I lātou na malili wai mama I mawai soifua o alo ma whanau nisi foi o le mamalu o le atunu. O loo whapena ona vevesi ai foi ma tau su e solo po o ai na ia whaia nei ia mi o le hanga. Po o ai na whaia nei fasioti nā tangata whaalilo lilo. Po o ai na whaatino ina nei mea leanga a o le nei ua awha ina umai loto o tangata. A tonu ele aise Samoa, ele I o sana tala po sona langona, sana upu taui masui, sana upu leanga, sana fautuanga, po ala watu ai ngā tala ua whaia I nisi tangata, ona o mea o loto. Mānaia lea oa onga le apostolo I le nei tai au. Do things in such a way that everyone can see the Christ in you. Fai mea I loa ai le lalolangi le keriso o loo nofo I totonu I ate oi. Do all that you can to live in peace with everyone. Ia tau solo mua ia te I tātou. Ona whaia masau nia awala le lei uma. E whaanofo file muai Samoa si o tātou watu nope. Ai whamai a tuu watu I le atua uso matua whawhi. Ta mamati nā o loo mawhatia. Mai se foi a inga o loo mawhatia pea. Ona o alo ma whanau. Sui foi o a inga o e pele ma mamae I ate auto. O loo tausa I li pea. Ma tau vava ai pea I se awala e tau I atu ai nei tangata whai mea leanga. Le ua o mai apostolo I le nei tai au. Dear friends, my dear friends, o usoe mau utua whawhine ta mamati nā I le tala le lei. Mai se fo I Samoa le atu nupe. Never take revenge. Aua tātou te tau I atu masui. Leave that to the righteous anger of God. Tu atu ile toa sā ami o tonu ale atua. A waola na taui e tonu masao lawai. Nei o tātou tuua I fua ma ave upu ma mafa ma ave upu fetuu I nisi ua masalomia. Ai tātou te leo mauti noa, le tangata moni na whaatino ina nei whawhitau. Ai tasi lava le moni, le na tisila fia mea lilo umalamu. O lana taui foi e ami o tonu lavai. A tonu e tuai mai. A tonu e tuai o na ewa ai atu iai. Ai whamai le tala mose. The day of disaster will arrive and their destiny will overtake them. E o mai lava le mala, e o mai lava ia I lātou taimi whaingata. And their destiny. O lo lātou I unga fo, o le a vave o mai lava lea. So aua tātou te popoli. Aua fo I tātou te soona lafo. Upu. Malele mauti noa. A ia tātou ta talo, whaatali tali,
I le taui amio tonu lea ale atua. The righteous wrath of God. Righteous anger of God. I ia le atua. Ia. Mai al tala le atua. I will take revenge. I will pay them back, says the Lord. O te tau iatua I le tangata lana mi o le hanga. Ua whitalai mai ai le atua. Po le a lava le mea le anga, tātou te whai. Po le a fo I le tangata whai mea le anga, o lo sola sola pea, ma lafi lafi solo. Ma lafi whaupunga pe pelo, ma tau ma whai e na nā. Ma tau ma whai e wha lilo, ina ia lilo I lalo. E o mai lava le tai. I ia le atua. I will take revenge. I will pay them back, says the Lord. Instead, if your enemies are angry, feed them. If they are thirsty, give them something to drink. In doing this, you will heap burning coals of shame on their heads. Ia le atua. Ia, ma ai lo fili ave iai sana mea ai. Fafanga. Amen. O ai na ita mai. O le nei, a matelaina le waita mai ia te oe. Fafanga ia te ia. A fia inu o ia, a vatu ia te ia inu ai. A wā, o le a mio whaapea, e whaafau pu e ai malala ola I lunga o lo nau. This is very strong. Whai asi mā losi o le whai unga o le whai upulea. Te iloa o le tele o mea le lei e te whai e le tangata whai mea le anga mai I atu. Amen. Mafia fia tele le mea le nei. Te fiu e whai mea le lei atu. Ai whai mea le anga mai atangata. Te fiu e anga le lei atu. E anga le anga mai atangata. Te fiu e whai mea le lei, e tau ma whai at pule, tau pule pule. E tau pule pule lava le fili. Ma e anga le anga mai, e whai lava se mea, e te maua ai. Whai lava se mea e te la vea ai. Whai lava se mea, e te whano ai. Whai lava se mea, e whato I lalo I nā ai oe. If your enemies are hungry, feed them. Whai tā tele a oa onga ale apostol. A o lelo loto matua atu o nei a oa onga. O lo tu lai mai ai lea lofo o Keriso. O lo whahata mai ai le sa tauro mata ngā. Na tau ai lea li whaola. Le amusia, le feanu, ma le pō, ma le sasa, le futi, o le ava. Amen. Le sasa e fita. A ele italia lava I se tau I masui po se tala le aka. I kiroa a o whaapea le apostol. If they are thirsty, a fia inu lo fili, give them something to drink. In doing this, you will heap burning coals of shame on their heads. O le a whaafaula I ai pea, ma whaaputu ai pea, le whaula inga malala ola I lunga o le ulu o le nātangata. So e le iloa lai le o loo whai maufili. O le tele wana mea le anga maana whauwhaunga le anga e whai I a te oe. A o loo e wha ma ngalo pea ma e a lofa I ai. A wā tili ai le whapu enga malala ola o loo mui lunga lo nau. Amen. So e whaila alasi lo loto o awa o ngā le apostol. Whainga tā fōi o na tātou whatino ina. E a tātou manatu I ai. I le ali whaola o Keriso. I lona manu mā lo mai nei ti ngā uma. E ia amo ai. Le sasa ma le mātanga. Na tau ai lunga le sa tauro. Na tutui umaina. Anga sala
mea leanga uma, all the evil things that the world was doing to him. O a mea leanga uma le lalo langi sa fai I ate ia. O mai ia, na tui uma lava I lunga o le sātau. Na lei manatu ai o ia. Hallelujah. Ai wha mai ia, na ia ave nei mea leanga uma. Ma whātau tau I lunga o le sātau. Ma le whai upuloa, o lo whapena. O na au ye le tātou por kalamele nei Yesu. Don't let evil conquer you, but conquer evil by doing good. Awan I manu malo mea leanga ia le tiako. Lo toe tau yatu masui. Lo fetuu atu. Lo tau mwhai toe wha leanga atu. Lo wita atu. Lo le whawhanga atu pe awhia ai lo fiti. O a mea leanga umai tau mawhai. Le tino le nei ma lo flesh. Ai mai se fo I le tau mawhai o le ti apolo e toe. Musu ia toe se taui. Se alu e fusu. Se alu e kui. Se alu vai se mae a wako. Na wao ngalu e nga umana. E sau le ti apolo e musu mai ai. O lo lava fo I flesh. Te a whai e le ioti lava lo tino. O awala tau I masui umaia. E te tau ia tuai. Le leanga I le leanga. Ai wha mai le au o le nei asu. Aua. Le whaato I laloina o I le leanga. A ia whaato I laloina le leanga I le le. Don't let evil conquer you. But conquer evil by doing. E te manu malo la. I le leanga lea. Pe a aua I te tau I masui. Ai te whaia se mea le lei. Do everything. Mai ala apostolo. Do everything. Do all that you can to live in peace with everyone. Never take revenge. Aue te tau atu. Ai tu watu I le tau I masui ale atu. Leave that to the righteous anger of God. Peyona tu sia. For the scripture says, I will take revenge. I will pay them back, says the Lord. Ta mawhaftai lau upu. Ile nei tae au. Wa mātou whaalongolongo. Ma le tutoa I lo wao o mai. Ile nei tusi ta maa le apostolo pau. Mātou te langona fo I le whaingo fie o na mātou talia ina. Ma sāvali vali ai I nei a oa onga tama. Se I vanga nā ua uru fale. Lo file mu I o mātou loto. Ma au mai ai. Le whaafowina I o mātou tangata. E whanau fowina ai ma ave ai mātou ma tangata fou I o lunga. O te tali tonu ma le whatua tua. O le ala lea I malo. O le ala fo I lea ma whai ai nei mea uma. O na mātou manu malo ina ai le nei taua whaale anganga. Pe a au oe mai mātou. Pe lava o lau fionga pa ia. Na oa oai fo I le apostolo I le nei lava tusi. A whai e au I tātou male atua. Oai ea se whaasanga tau. Mori lau fionga I ai o loto ma fina ngalo tama. Alue loa nganga pa ia I o mātou loto taito atas. Whaafile mui na ai o mātou tangata lilo tama. Inga ia awaine I o mātou mawhau e tau yatu le leanga I le leanga. Aia mātou whaia mea uma e mawhai o na mātou whaia. E ala I lou fe soso ani mai. E whaatupu ina ai le leinga ma le file mu I to tonu o si o mātou atu. E mātou te tuina atu mea uma ua tupu I ate oe. A wae ami o tonu lau taui masui tama. E te taui foi I le tangata I tusa malana mea leanga na whai. Alue mai lo nganga pa ia ta maa ia momori ia ai o loto fina ala. A whai foi
o whaalongolongo mai se tasi, na ia whaia se mea leanga, na ia tau I masui, o loo a whaina, nisi tangata, ona o ni mea leanga na ia whaia. O te tatalo I le nei tai ao, ia langona ina I le nā tangata le salamo, ma fo'i mai a te oe e ola. Le a whaiwina fo'i le tatou whasoa I le nei tai ao. I le tuina atu pea o le nei tatalo, o le tatalo o le whaolatanga, o le tatalo e o mai ai, le file mu o Keriso, a wa o ia lava o le alii o le file mu. O mai ai le poto, ma le whafowina I manatu malangona. Popo wai lo soifua au auna, ma lau savalinga, a o tato iai nei taimi whainga tā o le soifua. A whaiwa e langona, le salamo, ma ua e manatu, e te liliu ese, I nā mea lea. Tau ia te oe le nei tai au, o le a lava, le loloto, o le a lava, le mamao, ma le maua lunga, o se mea leanga na e whaia na e tau iai se tasita. Siri atu lava, o na te le maua lunga le a lofa tu noa o Keriso. E whaaola I na ai I tātou. Na e muli mai lea I upu, o le nei te talo. Ta talo mai lo loto ato, o lau lava lea te talo. Ma lau wha la longa I luma le tama. Ina ia wha ngalo ai tātou. Muli mai upu le nei talo lea tua le tama. Wha whitai lau upu na au wha longo ai I le nei aso. Wa au langona ai ma le loto wha lalo. O au lava o le tangata ngasala. Ma le tangata a mioleanga. A o sau malo fatua tua I lo maliu Keriso. O talitonu I le nei tai ao na e maliu moa. Na whamalingina lo toto pa ia. Ina ia o mama ngaloa. Talia maia lo nei anga. O te avea oe Yesu Keriso e whai malii ma whaola I lo ola. O te fatua tua na toe whatuina oe I le mana o le atua. Whawhitai lau whaolatanga Yesu Keriso. Wa o mā ngalo ma o ola. O nolo suafa Yesu. Amen. Ya, ole whai uma foli nā le tātou whasoe le nei aso. Ya, talitonu foi ua. Anga le mai le tua e whalau tele ai o loto ma fina ngalo. Ya oa onga matango fie o saunia I le apostolo Paulo mo I tātou. Pei lava ona batu pea I tātou por kalame o tusi lava I maasani o na tātou whaitau ma whaalongolongo I ai. Ai fau pea le upu o le tua I le aso ma le aso o le manai e whawhanga ai o tātou wola whaleanga. Whamanuia le tua I Tiu te mawhaiva o lo. Whenga iai le nei aso. Whamanuia fo I le atua I le tapua inga mauna I o tātou ta māma tina mā. Tua I maota malawa. Mai se fo I lau whainga ruenga te tofia le atua. Whamanuia I tai o Samoa. Whenga iai fo I o le tau aveina o si o tātou watunuu ia. Iai pea le anga le lei ma le file mu o le tātou tai. Whamanuia iai sala elu le nu filfilia tātou. Talo pea mamana tua. Nuu o le atua. Ia. O le lofa le atua tātou te au lia le nā vai aso. Tātou toe whelo I po. Whelo I pia I lunga le nei po klami le taimi lava le nei mo le taimi nei. Whātou whāwha soi fui.